Hola amigos, bienvenidos a Joaquín, amigos. Espero que saco esto. Hoy vamos a jugar a Subway Surfer. Subway Surfer. Como lo veis, es así. Bueno, vamos a jugar el nuevo este. Espere. Ahí está, bueno. Bueno, vamos a jugar. ¡Ay! No sabía. ¿Qué es esto? No. Porque me dice de gastar ahora. Ni un pedo gastar ahora. ¡Una llave! Ah, casi. Bueno amigos, lo vamos a cortar un minuto. Bueno amigos, ya volvimos. Estamos viendo. A ver. Capaz que cuando tenga mucha plata, ahora tengo 1838. Ahora tengo 1838. Vamos a comprar ese o esta. Que sí. Este mira todo lo que sale y este mira. Bueno. Y de raqueta, capaz que compremos. Bueno amigos,